Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ngovuta kwambiri maka kuzipani zikulu paka ngosankhidwa running mate reaction imazakhala pene abwino pene asakhala bwino ndikukhulupirira kuti zomwe ziso zichitika ku MCP zichitikaso ku MCP ena asangalala ena akwiya ndi running mate amene atasankhe achakwera Mutharika akhala akufika Brian posa jedapa ndikukhulupirira kuti tipeze mpata oti ticheze nawo tipite chakumene iyayi mukuonera kanema wa Times. These are live pictures. These are live pictures. Kutokera kuno ku Bingu International Convention Center. Wanda Msisha, your reaction this far? Mutharika fotokoza kuti amayenera kuti atenge munthu mmodzi. Ndewo amayang'ana kuti munthu yakhale wotani. Because kwambiri nkhani imene yakula msinkhu kunoko ndi ya running mate kuti kodi running mate Jenny asa zakhala bwanji ndi nkhani imene tikukambirana I think kwa nthawi yayitali. Nkhope zina kuziona kuti yayi I think kata kuti maka vice president ndi amene adachita nyung'unyu adawesa sambiri tikamba imeneyo akapita Mutharika pano koma pakadali pano tiwembekezera apita Mutharika kuti afike and we will try to talk to him monga mene tuchitira apempha kuti tilankhule nawo atisimikizira kuti tikhala ndi mwayi wokuti tifunse mafunso awiri atatu so pitirirani kutsatira ndithu pa Times pamene akafika pana Mutharika tilankhula nawo kuti tifunseko ziwiri zitatu malingana ndi zimene zachitika pano plan. Let's talk about the turn up ya mmene anthu abwerera kuno ma quite a huge crowd. Kwa basi Brian anthu ankati mwa munadzaza anthu tinazunguliranso I remember tinali limodzi linadutsa chonchi chifukwa chipata chimenechi chinatsekedweratu kuti pasachitike zachisokonezo pamenepo kuzungulira kuseri kwa anthu anali sochuluka ndithu anayika makanema kumeneko anthu atakhalakhala pansi kumatsatira zonse zikuchitika mkati mukudzera pakanema kunja kuseri kwa holo imeneyi komanso kuonanso pano Brian panali soti pali anthu ambiri apanja penipeni pa auditorium komanso kumeneko kukapaki kunalinso kuti kwadzaza ndithu anthu kubwera pamalano ndiye kukamba nkhani ya kuwaperekeza Mutharika ndithu akunena kuti sofa pa makandidates onse amene afika pamalo ano Mutharika anabwera ndi khwimbi kwa basi. Kafe Maulidi kutilankhula live kuchokera kuno ku Bingu International Convention Center. Galimoto imene akwere Professor Peter Mutharika ndi imene ya mtundu wa Cadillac ndipo ndi galimoto ya mphamvu kwambiri akuyendera mofewa ato APM galimoto ya mphamvu yosamba sizoyendera nyamata izi anthu akula nza kwa America za kwa America izi baje munali koma APM anakhala ku 40 years kumeneko munango pita 3 weeks ndama sikonda anapita atayira libaje 3 weeks chabwino apita Mutharika akulankhula tipereke mkatimu. It's finished. It has been approved by National Planning Commission. We are ready. It's just a matter of time. Put it down, there's a more primary, letting it right and so forth. But it's ready. Mweona, tikatusa. Mida compare manifesto ena ni yacho. Muzazo wa kuli yacho ni people-centered. Could focus on development of. You want to listen to me? So, Your Excellency, dzina langa ni Robert Edward kujogera ku Luntha TV. I can hear you. Dzina langa ni Robert Edward kujogera ku Luntha TV. Yes. Bungu la Malawi Electoral Commission lakhazikika polimbikitsa makandidate kuti muonetsetse mtendere komanso kuti kampeni ikhale ya mfundo. The Malawi Electoral Commission. Can you stand where Mr. Banda was? Okay. I can hear him very well, but I can't hear you well. Bungu la Malawi Electoral Commission lakhazikika kuti makandidate mulimbikitse mtendere pa campaign. Mawu ano kwa anthu okutsatirani poonetsetsa kuti kukhale mtendere nthawi ya campaign komanso kudzaponya chisankho ndi otani. Can you explain to me what she's saying? Yeah.
wasimayankhula nawo ya mawa akubwera ni ndani mawa kuti mawa tuoneka mawa kukubwera I think atupele muluzi mawa kukubwera atupele muluzi I think oyambirira koma akuchita cheki koma I think mawa akubwera koyambirira ndi atupele muluzi ndipo masanawu akamaliza apita Mutharika kukubwera ndithu Tobias amenewa anasankha kale running mate wawo akulu ena Brian mwina ticheze nawo akulu ena akubwera tiyankhule nawo akondwa nankhumwa kwera mawa mawa Saturday kuli akondwa nankhumwa kuli Cosmas Felix Chipoja nimafuna ndingo yankhula ndi honorable mwanamveka ti live pa Times Television running mate wakuponyani tikanakhala tonse ma running mate tilipo ambiri mukandina president wathu waja kuti anena kusankha munthu mmodzi andasankha Dr. Jenny Ansah. We are all happy. Mwayilandira bwanji Jenny Ansah. Imeda ilandira bwanji. Ndimakuonani mnakhanga ndi mnachita kale. Yeah, palibe. Ndimakuonani. No, not me. Not me. Ndimakuonani ndata. We support her. Kuti wo atani akita ndwiri. Yeah, palibe. Ndiye sife ya. Ifeyo tinambia kuti support Professor Arthur Mutharika. Komanso choice timenanga sange tiki supporta. Munganena president aja. Choinga chathu ndiyoti pa 16 September tileweso mboma. Anditiyo wadi mboma. Faja president athu komanso arandi mate athu. Ndithu. So zimene zisizikawanitsa chipani. Palibeso ya palibe. Ndithuli ali mukutha kuona nkhope imene mukuzona apa kuti alese ngosanga. Koma maufuna running mate. Ayi. Ine nomwe mukuziwa bwino newspaper yanu inalemba phone kuti ineyo ngati Joseph Mwanamveka ndasapota Professor Arthur Mutharika. Munalemba ndizo ndi nomwe. Ndithuli. Koma lokukhumbira simuna. Palibeso. Akana utenga mukanako. Ayiso. Zabwino zonse ana Mwanamveka amenewo ndi wolemekezeka bambo honorable Mwanamveka tikuyembekezera former president Mutharika kuti afike pano chitetezo nchachikulu chulu tango tionetsa mmene pandandira apa in terms of security security ndi yayikulu kwambiri kuonetsetsa kuti Professor Arthur Peter Mutharika akutetezedwa timakamba za mawa likuoneka bwanji mawa tinakamba kuti mawa imene ili loweluka kuli atupele muluzi amene ndi United Democratic Front then akondwani nankhumwa PDP komanso kuli Cosmas Felix Chipojola amene wandi independent amene wanda Saturday. It's another busy day tomorrow. Yeah. Mudi anthu ikuoneka bwanji pano kuyerekeza ndi mmawuchi wanda msisi zikuonekabe kuti anthu anali ndi expectations yokuti aone kuti running mate akhala ndani ndemene aonera anthumu pali mixed bag in terms of reaction yawo ena akoza kukana Brian kuti ine am okay koma even mama yankhula Mutharika Mwanamveka kuti ali okay inde kuti not me pali wo samba tchulidwa ako nawo pamodzi amene akatha kusankhidwa koma makamaka kwa amene amatchulidwa kuti akoza mwina kukhala running mate ayi ndithu nkhope zimayankhula kwambiri kuposa pena mawu action speaks louder than words so kwandifunsa ine Brian ena akhumudwa ena akhumudwa tinene zoona timanena aso apapa kuti I think masiku akamapita zitipasa zochita Malawi for the next 2 weeks kuti tione kuti anthu akupanga bwanji in terms of maujeni amene wawa so mwachidule Brian polowa energy idali very high potuluka apa mabatire ena ndithu afokako ikulirabe wireless koma usiku umenya mwana didimula amene madidimulira kafe maulidi wanda msisa kuti polowa wireless imayimba ndithu bwino koma khanga pano yatayamphamvu pang'ono nzoona zili ndipo ndizoona ndingopelekaso chitsanzo kuti mpando umene wakutsogolo akuluakulu ake panali Alfred Gangata amene ndi vice president Central Region panali Joseph Mwanamveka Southern Region vice president panalinso Bright Nsaka anakhalanso pompo ku Eastern Region vice president panalinso Amelina Vita director of women akutsogolo tikumeneko koma nthawi imene Peter Mutharika amalengeza za running mate ndinayimira kuti ndikaonetsetse reaction yawo ndiyovuta kuifotokoza si anthu Gangata ndiye naonetsetsa anali busy pa phone basi ngati sizikuwakhudzaso zikuchitika mkatimo nde
reaction yawo sinali joti anthu kuyimirira kumba manja kuti it's something they were expecting. Kunali kuti basi palengezedwa zinthu anthu anangokhala ndi nkhope yoti sungachite read bwinobwino kuti amaganiza chani mitu mwawo pa nthawi imene. Wayana ndimafuna kuyankhulako za speech ya Mutharika inali yabwino kwambiri kwa ineyo, naona kuti inali yabwino, koma atamaliza ena anayimirira ena anangokhala pansi. That should tell you answer limene anapereka Wanda Msisi akunena kuti mixed reactions. Kwa ine naiona ngati inali speech yabwino. Chifukwa choyamba anafotokoza zonena kuti akufuna kuti ayime kupulumusa amalawi ku mavuto amene alipo. Kenaka anasapangaso justify kapena kuti kufotokozera chifukwa chimene asankhira Mai Jenansa. Anafotokoza kuti Mai Jenansa anayendesa chisankho chimene iwo mkuchiona kwawo was the best election according to observers osiyanasiyana chimene chinachitikepo pa dziko lonse lapansi. Ndi anakambanso za criteria kapena kuti ndondomeko zimene iwo amayang'ana. Anakambapo ndithu za maturity, anakambapo ndithu za experience, anakambapo za munthu amene amakonda dziko lake. Zonsezi amafuna kusimikizira. Komanso anayankhulapo mawu aja ochenjeza kunena kuti ayi inu amene simunasankhidwe dziwani kuti timangosankha munthu mmodzi at one time. Mwina tiyankhule motero ka nthawi kano. Peter Mutharika akhale akutuluka muholomo nthawi ina iliyonse. Kandege ukukuluka uje ka drone nde anthu afuna kuti akaoneseka drone ko kuti asangalala ndi amene tikumva ndithu anthu amene akunyadira apanjapa Brian. A former president akutuluka tsopano ndikuona secretary general Peter Mukito akutuluka ndiye kuti mkatimu zapsa ndithu. Mwina tingolankhula pang'ono ndi secretary general. Mwaona bwanji mwambo waenda bwino kwambiri. Tithokoze kwambiri masapota zathu amene anabwera komanso anafuna kwabwino amene anazakhala cheni answer mwalandira bwanji amene otalandira ife pena timalandira aliyense komanso kubera kwawo tikhulupira kuti ndi mphamvu kwa azimayi. Amene ndi secretary general achipani cha Democratic Progressive Bambo Peter Mukito. Posachedwa pompano Peter Mutharika akhale akufika. Kafe ndithu ndi Brian anthu kutuluka ndithu mchipinda chimenechi achipungu nkhope bwanji kodeka yakhumudwa ningakhumudwe ine mwana wa tati inagwa nkhope ndasuka 5 o'clock nani njala mbwe bwana atibweresera bombe amene tikuita naye pachani pano pa September 16. nanga akuluakulu nkhope zimakhala zakugwa bwanji akuluakulu ndani ine si wankulu ine si wankulu kodi Brian ndikafe nimaoneke ndi munthu mmodzi amene anayima pa standing of speech chatamaliza anzawo anakhala basi koma iwo anayimirira. Ineyo ndi adati ndi mapenate basi ndithu Brian ndatokoza. Amenewo ndi chimwemwe chipungu mmodzi mwa akuluakulu chipani cha DPP. Zonsezi wireless ya kanema ya Times. Peter Mutharika alowa chitseko chimenechi ndipo tikhale tikulankhula nawo pompano. Ana malomba msonkhano mwaona bwanji wabwino kwambiri. Chiyambi chopulumutsa Malawi ndi lero. Chiyambi nakuzani za Jenansa ndemma kudenga zimayi kodi nawonso azimayi ndo ali ndi kuthekera nangakokhala zibambo kaoka iyayi kunali nkoke umeneku ngati Mutharika achita kunena kuti
ati mumapatsa mapressure ayi munthu ati mumapatsa mapressure ngati simundisankha ine basi ine ndikwiya ndipanga zakuti munapatsa pressure ati mumafuna ndani kuchipani ndi munthu amene atipatsawa ndiye munthu yoti tikali nayeyo koma anthu amakhala ndi zofuna zawo ndesi lingaletse yayi pena zikumazooneka ngati sizomwe mumafuna kuchipani ayi zinatu sizinali zokondwa mpati aperekedwa kwa president kusankha running mate wake basi palibe amene simapita convention yayi amasankha ndi president ndi president atipatsa running mate komanso sala atipatsa mphepa yayi atipatsa mzimayi wophunzira doctor Malawi tiye ndisangalaleni momwe mukonera Genius akuthandizani ndithu kwambiri kusintha mavoti kwambiri pali kusintha mavoti tukasintha kuthetsa mavuto a Malawi amene akutikira osati mavoti yani koma tikathetsa mavuto a Malawi nkhani ndi imeneyo ayi koma silanga anthu amati running mate naye azikhala wamphamvu azitha kuthandizira mtsogoleri kupeza mavoti ili mukaona kuti samphamvu iwaja munthu akuyimiranso ngati MP ngamphamvu kwambiri komanso ndi mzimayi wa ulemu wake opemphera bwino ophunzira bwino ndi chiyembekezonso kwa atsikana kuti nzotheka ngati inuyo satsikana ngati inuyo azimayi kodi akuti alipo ena amaopseza Mutharika kuti mukapanda kunditenga ine ndiononga zinthu papakhala ena ofuna kuyika mu mpunga mchenga komano sizingatheke yani chipani chachikulu ichi Amalawi akufuna mtsogoleri ngati Profesa Arthur Mutharika akufunanso mtsogoleri wachiwiri wake ngati Genius moti inu mwakondwera ndi kodi kuntcheu a DPP munakukonda bwanji the late Saulos Chilima ntcheu adzonzi ntcheu apanso Genius ntcheu munakukonda kwambiri kuntcheu osati mfuse mulungu kodi mulungu mudayipanga bwanji ntcheuyi nanga ife tingayankhe funso limenelo tingayankhe anjiliko kuntcheu mwina aona kuti kuli mavoti ochuluka kumeneko kuti azipitirabe kusankha running mate kuntcheu koma kwamba nkhani ya kampeni anjita kampeni komanso tisayiwale kuti apita Mutharikanso anapeza banja kuntcheu inde number 4 imene inde kwambiri ndikufunsa mulungu kuti anthu akuntcheu adzona adzimve kuti ndodala kwambiri yankhani funso lodi chani kuti ntcheu imwe ayikonda chifukwa chani ntcheu mulungu zili zonse ntcheu mulungu ayikondetsetsa mulungu ayikondetsetsa koma iye azangochitika kuti Genius awo ndi woyenerera achita kampeni apita Mutharika achita kampeni kodi anthu mwafunsa mafunso kuti sachita kampeni chifukwa chani sika manong'onong'o kunjaku kuti mwina atusakwanitsa kodi mavuto amene ali pano pa Malawi ngochera sofuna kuti atizire mpaka auzo nokuti ayi kampeni iyayi fetereza mwakuti mesa Malawi aliyense panyumba paka akudziwa mavuto amene akumana nawo Malawi ndi amene atapangitse kukanguvotera Mutharika basi kusankha kupiti kumakhala munjala kapena kusankha kuti khale panyumba pathu ikhale chakudyacho ndi Profesa njalayo ndi achakwerawo njalayo ndi achakwerawo kusowa ndalama ako ndi achakwerawo kusowa zintchito achinyamata ndi achakwerawo koma ngati mufuna kuti mudzakhale ndi chakudya pa khomo Profesa Arthur Mutharika ngati mufuna mudzakhale ndi ndalama m'matumba mwanu Profesa Arthur Mutharika kuti zinthu zisamadzakwere mmene zikukwerera panomo Profesa Arthur Mutharika adzataniwo jedwati adzatherese mavuto ndi uyu pamene adzatani si zinthu zikukwera dziko lonse lapano zikukwera kuti akuna mizati kuti udzakwera kuti ndiye bwezi zino inflation pa Mozambique pompa ili yotsika bwezi zino ku Zambia ili yotsika zikukwera kunoko ifo cha ulamuliro wa kunoko kutsogolera kunoko osati kuti dziko lonse likukwera apita Mutharika atachite msonkhano after pano kachita kuti ndiye tikuwuzani komosati lero sindikakuwuzeni pano lero loti tatolani lisangalale koso ndi Amalawi kodi mankhali ya misonkhano mankhali ya kuyankhula pa misonkhano tione kuti ino panopo pano msonkhano yambiri okhala wa manifesto ndipo manifesto imene iyo ndikuwuzeni anyamata ino ya time manifesto iyo simasewera amapa kuchaya kugweza nthawi mwe flat mwakonge smart I'm gonna tell you and let me tell Malawians simasewera ja manifesto yatu ndizimedi pange tikalamboma dziko lino zasindiratu koma akachita manifesto ndapija ali pang'ono tukuzani ndiponso mudzakhawaita nini koma simasewera siza zoma mpasa mwana 500,000 zija hayi kulibe limene kuti nyani nakasibeja ikupanga kuti tikhale tuzingobereka dziko lino anthu nife ndosauka kumanena kuti ayi mwana ayu mbereka ndi anawa padzani ya 500 muzione kuti anthu tikhala pa ntchito azibambo kumapanga vana
muloncha liti manifesto muloncha liti manifesto muloncha liti manifesto bosa jedwa Wone koda kumijika dijana Wone kukoza njira Mufuna kulidu Wone koda kukoza njira Kuti ya mkalika kamafika alutsema okay Endi bange tukoze Wairesi ya kanema ya Times a Victor Musowa ndi modzi mwa nyama zukulu za DPP. Nkhope zambiri zidagwa mkatimu. Alivyoya adakudabwa waba nkhope yawo yindi kuidziwa sikhala chonchi nkhope yawo sikhala chonchi ine ndamene ndakondwa kuposa lile nkhope ya Musowa eneni si yasintha ina mizile kwambiri nkhope yakwa chifukwa chani nkhope ili pa chikondwerero nkhope yanu ikakhala pa chikondwerero timayidziwa combination imene ija simasewera palibe atuluse mwala ngati umene uja mai jeni asa mbili zake palibe sana nanga akulu anakhanga losakondwa bwana iyayi amazizimuka kuti zachitikadi azimaya limochepa mmalayi muno amazizimuka kodi inuyo ndi running mate simafuna ine ndavomereza kuchokera pakatali nditudi nthawi idakalipo kusogolo kwa moyo koma pano atenge jeni ansa ichichi ife DPP ndokondwa kwambiri mukona kuti imene iyi mixture yabwino kukuthandizani kuwina chisankho kwambiri tawina kale kungobala kwabwera tinali pa 56 kungobala kwabwera china chihana mwene fumbo pano pati kuthamangira 60 chakuti akamabwera anzathu a UTM amayi Joyce Banda 70 chakuti iyayi tidala ivi pa TV a Joyce Banda awabwera ndi amayi anga abwera akuatenda limodzi tonse inu amusowa muzitenga kuti zimene amene aja ndi amene akukonda dziko lino lili m'mavuto likufunika mitu ikuluikulu. So you want to tell us on the national TV kuti a Joyce Banda akubwera? No deductions. Amene aja aenda ndi ife ndi a Joyce Banda tiyenda limodzi akuziwa iwowo wina asaone ngati ife timayambana iya opposition grand coalition ichitika mdziko munomu UTM abwera ngati sabwera asalako okha kumene kwa anthu awiri atatu masapota zabwera kodi ngosokoneza munthu uyu adventure ndi leader uyakoza kuti palamulitsa tu akati munthu osokoneza amene anachita patsidwa udindo ngati leader osokoneza ndiwo nanga zipa kuyankhula zawo zitenga kodi tundale mmene zili pamaloyi pano osakwera iyi ndekuti uli kunja kwa filimu osakwera game ya Jane Hassan Peter uli kunja kwa filimu waigonesa yagona ndipo okhala kunja mpaka kalekale ochenjera onse akubwera apapa ndipo mudikire wiki yamawa kudya kukhala endorsement osati amasewera Brian zichitika mdziko muno olo ifeyo tilibe sokalikili kuti tingopanga launch manifesto kenako basi tiziyenda kaya tiyenda mwa smart fati kugawana bwino Brian iyi ndi DPP yasopano DPP yakale ija imata kukhala anthu akumwera pakati ochepa amati ndinu anthu odzikonda anthu amati tasintha mwasintha munali odzikonda kalero anthu ankatero ndeti namva ife timamvatu amalawa madandaula lero tawabweresera Jeni Ansa wakuntchewu tawabweresera Enoki Chihana wakumpoto tawabweresera mwene fumbo wakukaronga tabweresa Dr. Mandiopa wakukaronga tikubweresabe tibweresa onse akhumbo ndi anakupulumuka akhumbo atunda alani kimedama Joyce Banda nanga kamabwera Joyce Banda asiya kuti akhumbo kaya abwera limodzi pila wake wakoma kopi koma tinene kuti za Joyce Banda we cannot independently verify awa ndi maganizo a Musowa kuti paniko mwina kuchita zokambirana sitikudziwa koma ife sitikudziwa ife imeneyo sitithira mulomo ya Joyce Banda musayikire mulomo ndi yathu yakundale koma amayi aja ndi amayi athu amakonda dziko lino izizizi zapa 17 kupita uku kukufunika mitu ikuluikulu osangoti maphalala amene ulili waineyo wanu mmaudziwa mutu kwa mmelileke alipo sizifunika mitu ngati yangayi ngati yanuyi inu kambaniza mutu wanu kulipita apo mayi athu running mate apo achina Joyce Banda apo achina Chihana apo boma lenileni tikumanga ndi waya ilili from 17 economy kumangidwa ndi waya ziko likuyamba kuyenda bwino ndipo ziyenda mwina timveso kwa nzimayi apa amayi anzanu ndinokondwera bwanji ine Grace Pereperas
na impino kwa basi ndija inapwetsedwa matera ku parliament munaichotsa ku parliament ili konko moti tikudikira apita Mutharika abwerese chilungamo chifukwa chilungamo chinasowa pa Malawi pano chichokera napita Mutharika pa mpando kulibe chilungamo audidala kwa jani kamutano kaya kuti chifukwa wa DPP basi mwalandira bwanji ajeni asa ndipo ine chisangalalo changa nchoka ndikoti ndi chinene ine Profesa Akapita Mutharika alemekeza ife azimayi chifukwa chonena kuti choyamba azimayi ndomwe talembesa kwambiri komanso azimayi ndiye dzikoli kungochosa azimayi wonse ndiye kuti dziko lithera pati pomwepo moti ifeyo azimayi talemekezeka kwambiri komanso sikutangotenga mzimayi wamba iyayi ndi katundutu katundu SC muzimvatu mzimayi kukakhala SC katundu weniweni ndikukuza inu simafuna urani ngimene iyayi aliyese amakhala ndi nthawi yake ife tifuna tiphunzira tikafike pa wesisipo kwati tikuyendesa boma tundi za anthu akuluakulu tuisi osangoti basi kungozuka osadaji na Victor Musowa iyayi Musowa iyayi kwamadikire kaya amene wachepa amene iyayi wachepa wangonenepa amene ndikakhala speaker ku nyumba ya malamulo ulendo mwatipatsakana ndakandivotera ulendo ano ndikayima pa uspika ndakhala MP kokwanira speaker wake ndi osokoneza ndipo amene akayendese nyumba ija mwa democracy ndipo akonzeka inonso mufuna moyo tikatenga imwe candidate wa speaker ndi ineyo ndapezeka apa nyumba ija tikayendese DPP iyendesa parliament iyendesa ziko muja ndizingayang'anira ndi ineyo nyumba ija koma nakasizitengera kuti mukawine kaye kupala ku nyumba zateka kale ndipo DPP ndipo inenso chinthu china nsanayiwale nchonena kuti jenasa ni munthu waza malamulo malamulo ku parliament akhala akuphwanyidwa kukabwera bilu amangoti tipange katero osaunika bwinobwino moti kubwera kwa jenasa ndikuchita zozo tatithandiziranso kuti zinthu zina zitheke monga ngati mabilu okomera azimayi zitheka kukonstituency zikuyenda muwina basi kwa basi muwina opsa ndawina kale pano nanga uyawina tawina kale Brian nesingaluze UMP anthu akumulanje bale ndi matumikira bwino kopya ndipo panopo mfake ndili comfortable kubwera kuno ndikuwina UMP tikupita ku parliament ndikukayima pa mpando wa speaker anzathu akumpoto anzomera mwayilandira bwanji nkhani ifetu tili wokondwa kwambiri chifukwa ngati chipani timayembekezera nkhani nthawi ngati imeneyi nthawi iyi yachitika bwino kwambiri chifukwa president wathu waonetseratu poyera kuti ndi mmodzi amene akulimbikitsanso jenda muno m'Malawi ndi zimene zachitika pano zatilimbikitsa kwambiri mukati muone ambiri muno m'Malawi ndi azimayi pamene atenga mzimayi kukhala ngati running mate wawo ife tasangalala nazo kwambiri simmafuna ajabi iyayi ajabitu ndi mwana wa Profesa Akapita Mutharika chiganizo chimene amapanga kholo ife timongokhala kulimbikitsa chiganizo chimenecho komanso kutsatira chiganizo mwakuti panopo ifeyo ndife okondwa chifukwa akamati loyote imafunika kuti chimene wapanga wamkuluyo inu muchitsatira chimenecho komanso mumthandizire kuti vision imeneyo ioneke ikwaniritsidwe. Mwauza zotani anzanu amene akukumverani kuchokera kumpoto amenewo atsatire zimene zikuchitika pano komanso ngati amakonda Profesa Akapita Mutharika ndiyoti ifeyo tsopano titsatire vision ya Profesa Akapita Mutharika. Tathokoza kwambiri. Achawo zinchacha ndi mmodzi mwa akuluakulu achipani cha DPP ku chigawo chakumwera. Mwalandira bwanji ajenianso? Ayi tawalandira. Kodi ndiye urani ngati simafuna? Iyayi kutaka maliramu nakonzeka lero. Komano mwaidi mwayi tithokoze kwambiri kuti chisomo cha Mulungu akakuyika manja iweyo umazakhala pamenepo chifukwa Mulungu ndi amene amasankha. Koma inu kulalata simukakhala arani ngati kulala. Ndine mbusa masiku ano. Ndine bishop. Ndithu. Tikuyembekezera tikhale tikulankhula ndi Profesa Akapita Mutharika pa window pa atisitsira window. Tikhale tikulankhula ndi Profesa Akapita Mutharika
pa window pa ndiye mukuonera kanema wa Times kuchokera kuno ku BICC. Professor Arthur Mutharika akwera tsopano mgalimoto lawo tiyankhule nawo pang'ono. It's been a long day, Your Excellency. Congratulations for presenting your nominations this morning. How are you feeling? Very well. Very well. Excited by the crowd. I'm excited by the excitement. What prompted you to choose Dr. Jane Ansah as your running mate? As I said, first of all, I want somebody who can help me to govern this country. So I want somebody, where we are going now, this country is destroyed. And I want to appoint people who have ability, technocrats to rebuild this country, not just for appeasement. Now, I've worked with her for a long time. I was Minister of Justice when she was Attorney General. So we wrote together a lot of laws together, like Credit Reference Bureau, for example, National ID, we started together. And so besides, she's a person of great integrity, a great believer. I don't know if you know that, but she's also a bishop in our church. And she's a woman of great integrity and God-fearing person. And cares about people. So I wanted somebody because I think where we are going, we need to have a government that cares about people. You also talked of others who were giving you pressure. What kind of pressure were you receiving? Those who wanted to be running mates as well. Oh, but there can only be one running mate. I know, but you know what it's like. Everyone wants something, wants this thing, and so people, sort of try to approach you through maybe third parties, and so that kind of stuff. But it's normal. It's normal. But as I said, I want to have to appoint one person. How united is the party today? I don't know after this meeting, but I think it's united. It has really been united since all those other people left. It really has been united. The camps are really gone, and although there are also aspirants, people who wanted to be running mates, so there was that, but that's just competition. Very lastly, are you optimistic come 16 September you're going to carry the day? Oh yeah, absolutely. No question about it. No question about it. No question. We wish you well, Your Excellency. Just make sure you cover us properly. Yes. We'll try our best. Good. We wish you well, Your Excellency. Thank you very much indeed. Amene ndi Professor Arthur Mutharika kutia nkhula pano pa Times Television akuti awina pa 16 September. Bambo Chisare alipompa noso. Amakangati safuna. Akangata inu musatawe nakuona analengeza munali pa foni mwayilandira bwanji nkhani ya Jane Ansah. Nkhani yabwino kwambiri. Ndiganiso mira paka a president athu. Tukana chilemekeze kwambiri. Tukana kugention imodzi na Jane Ansah kuti pambane. Chofunika kwambiri choti tipulumutse mtundu wa Malawi. Ndi Amalawi ndi amene akuvutika. So tikone thandiza Malawi pogwena manja kuti Malawi limombotse pa 16 pano. Mwa support Jane Ansah? Of course, oh yes. Kodi inu yo maufuna running mate kapena si maufuna? Palibe tsumene na cloud flow running mate. Palibe tsumene na cloud flow running mate. Kaza akuseka. Akuti palibe tsiku limodzi limene anaufuna running mate. Palibe tsumene na cloud flow running mate. Awana yankhulapo? Sina cloud flow running mate. Kulepo koma munthu amene ndinampanga sport lero anali iwowa. Anali pa phone samonetsa. Amaufunawa. Amaufuna? Haya kuno mkumbali. Muntu ya matipula Central Region. Amaufuna. Zangovuta basi. Kutipula kumene nene matipulako. Ndifanira kuti Audi tisuntreja. Koko. Takasuka. Ngadi njai kulu. Yufunika malo takasuka. Mwafuse bwino. Mwafuse bwino. Moto uchokera kuchipani kumweko. Anthu akuswa chilungamo. Ine ndimakwira ntchito imene ndinawina convention. Ndinawina convention ngati vice president wa Dpp Central Region. Ndine ndimakwira ntchito imene yoyo yotukula chikhalidwe cha pakati. Ndimatsima structures. Chikhalidwe chosakha vice president ndi cha president
Professor Arthur Mutharika. So tosefe ngati achipani tiwerelemekeze maganizo a president wathu tigration gen answer amalawi ambiri amene akuvutika kunjaku ndiye tisazipange feyo mupitirizabe kupanga misonkhano mwamphamvu kapena mwafowoka palibe chifukwa chofooka chifukwa awanda msisha kuti maufuna apa mpagulu tisamaname yayi munthu wa mulungu amaufuna koma sana nene koma sana nene sana nene kutamo koma pagulu panopa sunganene kuti yayi sindimaufuna apanga azikomano pena pake amva kuwawa avomera sokuleni amene akufuna running mate ndi amene mwaona sana afutoma kugwiza ndi DPP alipo azimani zina amene afuna running mate ngati UTM alephera kupanga mgwirizano ndi DPP ameneyo ndi amene afuna running mate ndiyena khala sipafuna running mate sibwezi ndili pano koma running mate sinafune mind you ndinawina convention pa mpando wa vice president wa Central Region ndimagwira ntchito ngati vice president wa Central Region ndikanali mwana zaka 36 zaka 36 kabebe anthu onsewa mukaona apawa mwina temu yathu khala mazimene ndinoyo 2030 I promise you ndizanenga mpando wa Peter Mutharika. Mark my words. Can you say that again? 2030 I'll be the president of DPP. Josi mujenyala ya. Yeah. Ana malombawa akuchoka akaba inezo sindikulola ya 2030 ivuta 2030 abwana ine ndina vice president mukaona the only vice president wachipere mudzimani zonse koma tsopano nangasi anthu amaganiza kuti akhoza kumatengano ma vice president ino nanga kungotengano munthu woti alibe mpando kuchipani zimene zimuziona bwanji choyamba mudziwa kuti Peter Mutharika ndi president Khayo amene alophunzira muno malayi kwambiri. He's a professor of law. Tili ma vice president 4 tosefe mabranch mu nzigawo akadatenga nsaka nekadakwiya mukadakwiya akadatenga mwana afike nekadakwiya akatenga mwina ajabe neso kadakwiyanso anthu onsewo akakhabwana atenga ineyo anthu onsewo sakadakwiyanso so ndiona ngati apange ganzo cholondola kutenga munthu neutral kuti apange balance nzigawo zonse kuti ntchito imene akugwira atipeze kugwira ntchito tale tione nati bigger picture ya 20 DPP final question DPP iwina pa 16 pa sinachotserepo nthawi yonse ndimene kamene makabazi menezo DPP wina and tiwina masankho pa 16 pano ndithoni Mutharika amene akuti asankha munthu mmodzi ndiyeno panali ena amene akuti yayi mkati siyaye lero munali gulu limodzi amene maopseza nawo kuyankhula kwa ana malomba tithira mchenga mu mpungamu sindikudziwa kuti mawu amene munafa pa ine ngati ine zimene sinayankhulepo apo zino ndi mboni ndiponso ndinene pano kuti mwina amene ayankhula president dzulo usiku ndine ndekha mwina anthu ena onsewa amene ndimadziwa chimene chikuchitika ndiye ndithokoze kwambiri president ndayankhula nawo ineyo personally amene anandifulozera kuti mphanga ABCD so apresident amandimekeza kwambiri and ineyonso ndiwenso kalemekeza ngati mtsogoleri wathu mawu ndimeze namenewo tatokoza kwambiri Mr Vice President Center DPP mwatilemekeza kwambiri tikufune nzabwino zonse nzoma kwambiri bwana nzoma kwambiri ana malomba mukhoza mapita tsopano ana malomba mukhoza mapita tsopano ana malomba nyamukani zipitani osimufuno ndifuza za 20 sati simufuno ndifuza za 20 sati ana malomba zipitani titseke zimata zipitani komatu mene maonera pano sibomba tatenga ine ndikukayika auze na malawi konse kumene akutionera boma silapita ine boma silapita ine ana malomba nyamukani mudzipita titseke mmene monso ndi mmene tamalizira zonse zimene tinakubweretsa osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.